My correct correct people, like, who grace speak for, who is there that can speak against that person? See, for this life, always pray for God's grace o, because nothing can ever outshine that grace. Ah, my people, congratulations dey in order for Mary Yul Edochie. Na so e be. Una know say she come carry come her social media, come put this video, she dey sing, dey praise her Baba God, dey dance. Ah, people come dey say wetin wey she come write this post. My next post is big, so let me appreciate God first before I tell you all what it is. This is how the song Onu Na-ekwuru M by Nkeoma is stated. The mouth that speaks for me, the Lord that fight for me, that is my God. As she dey sing this song, dey demonstrate am, dey dance am, her fans come dey praise God with her, come dey thank God with her, because, my people, e reach to thank God for this woman, because the kind blessing wey dey come this woman body since all these things happen, nobody can do it if no be God, because wetin dem be think say this woman go become, no be wetin God come do am. Una know na this one na blessing in disguise. Hey, hey, my people, my people, in everything for your life, pray make the plans of your enemy turn against them. In fact, make joy be your own, make be your testimony every minute of the day. My people, my people, na so this woman dey sing this song o, dey demonstrate am, dey highly in spirit. In fact, if you watch am alone sef, you go begin dey dance, dey praise God with am. No be she come drop another bomb again with this video wey I dey see here. My correct correct people, wetin, where I wan start to dey talk this one? Hey, another big endorsement again. She don land am again. Na so she come carry come again o, come say, "I am exhilarated to announce to you, my fan, that I am officially the maiden brand ambassador of Ixel Stitches." Hey, my correct correct people. Ah, Ixel Stitches and I will be bringing to you exquisite, cultured and ready to wear outfit. Ah, once again, my amazing fan, please extend your endless support and love for me to Ixel Stitches. Ah, who no go buy? My correct correct people. Ah, now she say, "I make her your new plug for well-tailored outfit." Una dey see the clothes. No wonder all those fine fine outfits wey she dey showcase all this while. Ah, my correct correct people, na for there o. She say they call and tell am say they no wan make she dey repeat any cloth at all for her church, for her Sunday services wear. Abeg, who no go agree? Una don see that kind thing before? Ambassador, big one, like, serious. See the clothes alone, and elegant, elegant wear. As we dey talk so, you don even carry come wish am, come wish am. E say, "Congratulations, my CEO extraordinaire, my wife." Una know the usual way now. May God continue to bless you. Ah, na people see attack am say, even the second wife one wey you carry present to the public, they never hear of anything wey she bank. No be lie o, I no dey shade anybody. Na so they write and put for there. And na true, make we call a spade a spade. We never see anything wey she don land since all these things dey happen. Na so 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 my husband this, my husband that. I make space for myself. I no make space for myself. Ah, make we talk good thing, joor. You see, for this life, e good make person dey do good thing o. As a woman, no be your fellow woman enemy o, because karma dey come back. If e no come back, e go always come back in one way or the other. Na so life be. Ah, my correct correct people, na so e be me. How una see am? Ah, see our May, the way wey she even come dey tour round the world, like, come dey shine, come dey advertise, come dey get endorsement. Ah, if you even look am sef, no go even believe say na mother of four na this woman be. See body, see skin, everywhere set. Ah, My correct, correct people, may God not make the plan of our enemies come for us. So may He continue to dey make us dey outshine. Make grace, that thing wey dem dey call grace, make e dey always speak for us. Because in this life, life can throw you anything, but the grace of God will always make you to overcome it. Grace, eh? Who grace big pass? Grace big pass everything. This na Simply Gist TV. Like, share, and subscribe. Bye.